Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv yuav ua plab qaib siab qaib xyaw txuj lom noj na. Nej nrog kuv mus saib seb kuv yuav ua li cas os. Muab plab qaib, yog yus muaj hnyuv qaib los yeej tau ib yam thiab. Muab plab qaib, muab hnyuv qaib, muab siab ntsws qaib, muab coj los vom kom siav siav ces muab coj los hlais los yog tsuav kom mos mos, yus nyiam noj mos mos ces muab tsuav kom mos mos, muab coj hauv lub tais ces yus ho mus muab txuj lom, txuj lom ces kuv ua ua kam ces yeej yog muaj dos, muaj zaub txhwb, muaj hniav kaw, muaj kua txob, muaj luam laws xwb na. Kuv ua kam noj, kuv noj li ntawd xwb tab sis qab qab kawg li os. Ces muab txuj lom coj los tsaug tag ces muab tsuav tsuav, muab txhoov txhoov mos mos xyaw cov plab qaib hnyuv qaib xwb na. Yog yus nyiam noj ntsim no ces yus kuj rau kua txob ntau ntau, ho yog cov noj tsis tau ntsim no los yus kuj tsis tas rau ntau ntau. Muab li no tag ces muab hlais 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 ces tag ces koj muab xyij xyaw muab do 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 rau ces seb yus nyiam noj qhuav qhuav xwb los tsis tas rau kua, yus muab ploos li ntawd xwb. Ho yog tias yus ho nyiam noj kom rau ib qho kua no los yus kuj rau kua laiv thiab na, yus rau raws yus siab nyiam tau. Ua li no xwb ces yeej qab qab heev li na. Yus noj cov ntsim ntsim no tag ces yus qab qab los noj mov. Cov tsis qab los noj mov ces ua cov ntsim ntsim no noj tag ces qab qab los noj mov kawg li na. Yog nej nyiam thiab no thov nej pab kuv tiv tam kuv tshooj thiab na.